Besithena inkunzi enkomo yakulojola. Jolo ndifonele ndisekude ubafonini inkunzi enkomo afuna uyithena ngoba ihamba imilala ihlala kwezinye ilali iphinde ihambe sithini. So kusezilalini apha koo-structure sikwazi uthini funeka siyibambe ngentambo. So samokamokana naye, samokamokana naye, sayizamazama naye, sayizamazama, sayizamazama, sade sayirhintyela, sade sayibamba. But yeyi into enzima kuba masibophe apha esuswini phinde siyibophe emanqineni, imane itsibi, imane isithini, imane isikhabe, imane isithini. Sathi ngelingeni sathi sayiwisa ke akwabi nani sathena, but ihlobo aqine ngala masende enkomo kunzima ucinezela uthena, but ndathi ndazama ngelingeni ndathi ndakwazi wathena. So at least Ngasusa inkomo nga. Ngoku uJola akafuni ufaka untambo akhula bentloko, uyoyika, sithi makafake uyoyika. Ah, kwanzima ke ngoku. Ndathi mna yeyi, xa siqala ukuthi laa nkomo yafuna uhlaba abantu. Nanko ngoku etsiba yena uyokhwela phezulu ethango nebuhlane ngoba imfuna esiqwini. Sayizama ngelingeni sathi sakhula ezo ntambo ke zikuyo. Yade yakhula sazikhula. Sisuko zinqanda ehlathini, sifike xa sifika kulo mzi safika bezivalele. Xa sifika ngoku ziphumile sisehlathini. So ngoku kwanyanzeleka uba siphinde sibuyele ehlathini siyozinqanda, sazifumana ke ngelingeni sabuya nazo sazifaka. Sasebenza ke ngoku. Ngoku inoba uyazibuza ke ngoku uba njani uba ibali liqale eNgqushwa. Aliqali Ngqushwa ibali, lisuka eBhayi. Ndiqale ngokulayisha igusha kwakusasa. Njengoba usazi sisombululo kula masela ebeke akhona. So ngoku better uba ezinye zibe kwelinye icala, ezinye zibe kwelinye icala. Phuma kwa-early eBhayi, ndamenza uthu apha elalini. So ndafika apha elalini ndathula igusha, ndagqiba uzithula. Apho namhlanje ndisokole eBhayi ndizama indawo yocheba. Ndiye eHunters ndafika ndakukhubeka kanjani. Ndizama uba ndifikile mos ndahlala. Ezibuhlala akho mntu ku-emntu, akho mntu uchetywayo. Bakhona abantu bawucheba but abandihoyi, abazi kum. Ndicaba kwaphela i-2 minutes and mna ndi-impatient uba ke ndiyaleqa mos nezinye izinto efuneka ndizenzile. Ndaqonde apha eli hlobo ndibala ngalo uba funeka ndenze ezinye izinto, mandiphakame ndiphume apha ndihambe ndiye eCentral. ECentral safika ndifumane le service ndiyifunayo. Yeka nje uba ke iCentral leli hlobo ile ndawo iyiyo. Ndafika eCentral yonke into yenzeka. Ndacheba ndavasa, yonke loo nto leyo yenzeka under i-70 rand. Ndacheba ndagqiba. Ndaqonda ke ngoku isitress endinaso uba mos ukubona xa bukhubekile iphela i-mix up imini yakho. Qonda isolution eyi-1 kuse ndiye ejimini. Ndaye ejimini and I worked out i-back. So after la back session ndiphume ndi-right phana ndixiba andiphinde ndiye Hunters Retreat qha. Ndaye ejimini, ndaphuma ke ejimini ngelingeni ndahamba ndayozama uyofida uba ndifuna ndibawela ukukhetha ezi gusha but khange ndikwazi because ziyandibaleka ndindedwa. So qonda sase ndizibambe namhlanje kusasa. Then ndafika besenza la matrela wabo ke. Bawenza decent, abawenzi nyhani but bawenza decent, so noko into edecent uyakwazi uyithatha xa yenziwe. Then ke yayiloo nto, ndaphuma eBhayi ndaleqa eNgqushwa ngengomso but kunetha.